Vamos a ver un trabajo de bruxismo desde un enfoque que muchas veces no es atendido, que es cómo investigar sobre el sistema nervioso vegetativo y en concreto sobre una simpaticotonía desde un test kinesiológico que trabajamos muy a menudo, que es el test de valoración de hipertonicidad. La verdad es que para los kinesiólogos conoceréis la hipertonicidad. Es una situación en la cual no nos permite tener el instrumento con el que trabajamos, que es la respuesta muscular, calibrado. Es como si quisiéramos interpretar una melodía con un instrumento que no está afinado. Entonces, es verdad que en nuestros pretest, en nuestros protocolos, tenemos en cuenta si un músculo fuerte indicador responde a los estímulos de inhibición y de facilitación. Pero es que en realidad, en sí mismo, el trabajo de la hipertonicidad es un trabajo que puede ser muy profundo y que además en los últimos años hemos visto que cada vez es más habitual encontrar pacientes hipertónicos. Y esa hipertonicidad se va a traducir en muchísimas sintomatologías. Es siempre en el símil que pongo de hacer que el sistema empiece a trabajar por sí mismo, es uno de los grandes palos en las ruedas, encontrar una hipertonicidad. Una hipertonicidad significa que el sistema está en tensión, en alerta, está en un sistema de hipercontrol. Y eso va a tener una repercusión, evidentemente, a través del sistema nervioso vegetativo, del sistema simpático, pero va a tener una repercusión a muchos otros sistemas. El sistema inmunológico, el campo emocional, aspectos, pues, por ejemplo, de tipo digestivo, relacionados con la calidad del sueño, relacionados con aspectos conductuales, sobre todo en niños, comportamentales, aspectos relacionados con el aprendizaje. Y entre ellos, uno que es importante y que es el motivo de este seminario que vamos a dar, es el bruxismo en relación al sistema nervioso vegetativo. Entonces, la hipertonicidad es una respuesta fisiológica de mi organismo ante situaciones que demandan estar en una alerta, en un hipercontrol. ¿Sí? Por tanto, cuando nos encontramos un paciente hipertónico, que como decía, cada vez es más habitual y en los últimos años, pues yo creo que por muchos factores que se están dando, por factores que están confluyendo desde el punto de vista social, desde el punto de vista fisiológico, desde el punto de vista iatrogénico, desde el punto de vista medioambiental. Creo que son muchos los factores que están haciendo que en nuestras consultas cada vez encontremos más pacientes hipertónicos. El mundo en el que vivimos nos lleva a la hipertonicidad, nos lleva a estar en una situación constante de reactividad que nos tiene que mantener en una situación de alerta y de tensión. Y eso luego se transmite en diferentes síntomas, como he dicho, y uno de ellos el bruxismo. Entonces, cuando hablamos de bruxismo, nosotros siempre insistimos en la importancia de que no podemos simplificar una respuesta fisiológica que para mí no tiene nada de parafunción, como se define muchas veces dentro de la medicina convencional. Es decir, parafunción significa hablar de que nuestro organismo está haciendo algo sin causa y sin sentido. Y el bruxismo es una respuesta fisiológica que tiene una causa y tiene un sentido también. Evidentemente, es importante que podamos revertir esa respuesta fisiológica, pero debemos comprender por qué se produce el bruxismo para poder trabajarlo. Y porque al final es uno de estos signos que se manifiestan como una punta de la pirámide o como una punta del iceberg. Es decir, no combatamos el bruxismo, combatamos aquello que provoca el bruxismo, y es más, entendamos al bruxista. No hay dos bruxistas iguales. Entonces, cada bruxismo tiene su historia, tiene su razón de ser. Algunas pueden ser de tipo mecánico, de tipo puramente oclusal o odontológico, otras pueden ser efectivamente, como se habla muchas veces, del estrés emocional, de conflictos no resueltos, de emociones que tienen que ver con la mandíbula, con la TM, con los dientes. Ahí podemos hablar de
descodificación dental, podemos hablar de aspectos somatoemocionales, podemos hablar de qué significa, por ejemplo, desde la medicina china, la relación entre hígado y dientes. Podemos hablar incluso de la psicosomática o de la simbología de cada diente por separado, ¿sí? Pero creo que debemos salir de respuestas dogmáticas, por supuesto, y respuestas que intenten simplificar algo tan complejo como es una respuesta neurovegetativa. Dicho esto, de todos estos aspectos que deberemos tener en cuenta en el tratamiento del bruxismo, voy a hablar solo de un pequeño aspecto que es un parasitaje importante a la hora de conseguir inhibir la acción del sistema de activación reticular, que al final es lo que pone en marcha un sistema de activación por la noche, por ejemplo. Si el bruxismo es nocturno, tenemos bruxismo diurno, nocturno, evidentemente, pero si es nocturno, el sistema parasimpático debería estar inhibiendo esa acción de activación reticular que está produciendo que se pongan en marcha los músculos masticatorios, que activen a través del sistema trigeminal pues, maseteros, temporales, etc. Entonces, este sistema que debería estar, digamos, apagado y que está activado de una forma, digamos, excesiva por la noche, puede tener mucho que ver con un sistema de activación reticular, un sistema de alarma, de recepción de informaciones que llevan al sistema límbico y que generan una respuesta simpaticotónica. Aparte de la propia simpaticotonía que podamos encontrar a nivel cervical superior o de otro tipo de tensiones de tipo visceral o diferentes tensiones, ¿sí? Entonces, un bruxista en muchos casos es un paciente hipertónico. Conseguir inhibir un bruxismo pasa por conseguir inhibir esa hipertonicidad. Y conseguir inhibir esa hipertonicidad pasa por comprender por qué se produce, ¿sí? En esa comprensión del por qué, incluso podríamos decir el para qué, porque también el bruxismo tiene sus utilidades, ¿no? Desde el punto de vista psicosomático, ¿no? Hablamos de la relación, por ejemplo, del contacto de los dientes. Los dientes son el instrumento con el que atrapamos el bocado, podemos atrapar aquello que para nosotros es importante, pero tienen también que ver con la manifestación de nuestra agresividad, que traducido desde un punto de vista positivo significa demostrar no rabia como una emoción negativa, sino rabia como una emoción que me ayuda a proteger aquello que para mí es vital, aquello que para mí forma parte de mi territorio, de aspectos que necesito proteger. La protección está dentro de la psicosomática del sistema bucodental. La expresión, sobre todo la expresión, poder expresar libremente mis emociones. Por eso hay esa relación también en medicina china entre hígado y bruxismo, ¿sí? Y expresar libremente las emociones tiene mucho que ver con aquellos introyectos, con todas aquellas informaciones que han sesgado, han limitado mi capacidad de expresar lo que siento. Por tanto, muchas veces en ese sistema de control o de control emocional o de falta de expresión de ciertas emociones, deberemos investigar sobre qué informaciones ha recibido el niño que siguen estando presentes en el adulto, ¿sí? Por tanto, las engramas, las memorias, toda la respuesta amigdalar. Por tanto, hay que trabajar sobre el sistema límbico en una persona hipertónica. Un aspecto importantísimo y que tiene una relación directa con la hipertonicidad puede ser que esté activo un reflejo de Moro. El reflejo primitivo de Moro es el reflejo por excelencia, igual que el reflejo de miedo paralizador, pero miedo paralizador Moro
y evidentemente para los que conocéis el trabajo de reflejos primitivos, hablaríamos de la relación entre reflejo tónico laberíntico, reflejo de miedo paralizador y reflejo de Moro. Pero a grandes rasgos, el reflejo de Moro es un reflejo que cuando está activo genera, además de esa hipertonicidad, sobre todo en la zona del cuello, en la zona de la musculatura espinal, fascias de los pies, tensión mandibular, ¿no? Además de esa respuesta hipertónica, genera una actitud interna de necesidad de controlar, de tener controlado mi entorno, porque si no estoy en el control, no me siento seguro. También necesidad de estar alerta precisamente ante situaciones que puede ser que no controle, ¿sí? Esa hipertonicidad, si viene por un reflejo de Moro activo, pues deberemos poder testar si ese reflejo está activo, verificar si hay un cambio en esa hipertonicidad y por esa relación hacer un tratamiento sobre el reflejo de Moro, ¿sí? Integrar ese reflejo. Ahora veremos una práctica donde buscaremos posibles orígenes de esa hipertonicidad cuando encontramos un músculo fuerte indicador o varios músculos fuertes indicadores que no responden a la sedación, a la inhibición, y que nos lleva a pensar que esa persona está en hipertonicidad, ¿sí? Otro aspecto importante pueden ser la propia tensión craneal y mandibular, que puede venir alimentada por un reflejo de Moro que está activo o puede venir alimentado por cualquier estrés emocional, genera una respuesta en bucle. Es decir, el cráneo en compresión, el cráneo en tensión, la tensión mandibular, todas las compresiones sobre las suturas van a generar una irritación neurovegetativa que como consecuencia va a provocar una hipertonicidad. Y esa hipertonicidad no me permite la suficiente flexibilidad y adaptabilidad a las diferentes situaciones que estoy viviendo en mi vida. Y por tanto tengo que mantenerme en el control. Y ese control sigue alimentando esa tensión. Entonces, poder encontrar dónde liberar esa conexión en bucle para que el sistema no siga retroalimentándose en esa tensión hipertónica es importantísimo, ¿sí? Y la kinesiología nos permite eso. Pero, como decía antes, precisamente con que va a ser a través de la respuesta muscular de inhibición y facilitación que vamos a verificar si hay una hipertonicidad, debe ser también a través de esta no respuesta que consigamos una respuesta que nos dé información, ¿sí? Entonces, ahora lo vamos a ver con la práctica. Hay muchos otros aspectos que nos llevan a la hipertonicidad. Aspectos viscerales, visceroemocionales, aspectos, incluso pueden haber aspectos estructurales que generan una simpaticotonía local. Pueden haber muy importantes aspectos posturales que tengan una repercusión entonces en un síndrome de deficiencia postural general y lleve al sistema a estar en una situación de hipertonicidad. Pueden haber aspectos también energéticos, claro que sí. Por ejemplo, podemos encontrar un ejemplo clásico es una deficiencia en la energía de riñón que tiene que ser compensada por una plenitud de hígado. Y esa plenitud de hígado, sabemos en medicina china, que nos lleva al exceso de tensión muscular, tendinosa y a un estado de sobreexcitación, podríamos decir, un estado donde hay una hipersensibilización del sistema nervioso, donde soy más sensible a la frustración, donde soy más sensible a la rabia, donde soy más sensible a la tensión, donde soy más sensible a todo aquello que yo pueda sentir que me puede faltar, porque el hígado tiene relaciones con diferentes aspectos emocionales, ¿no? Hablamos, por ejemplo, en medicina china, rabia y con hígado, pero hay muchas otras emociones. Y una de ellas, de hígado, muy importante, es el miedo que me falte. Y el miedo que me falte significa tener miedo que me falte aquello que para mí es nutricio. No solo a nivel, digamos, literal, aquello que me alimenta, por tanto, tengo miedo, por ejemplo, a que me falte para comer,
Eso va a congestionar mi hígado, me va a bloquearlo, pero también miedo a que me falte el amor de las personas que necesito que me den ese amor. Puede ser miedo a que me falte algo que para mí en mi vida lo he hecho nuclear, lo he hecho algo que es vital, aquello que sustenta mi motivación por levantarme por la mañana, aquello que sustenta el sentido para cada día luchar, aquello que hace que sienta la ilusión, ¿no? La chispa, ¿no? Todo eso está en relación con el hígado, ¿sí? Entonces, si tenemos una plenitud hepática, aparte de que va a tener una connotación emocional en todos estos aspectos, nos podemos encontrar también con una persona hipertónica. Y todas esas relaciones, y muchas más, y ahora vamos a ver una práctica y vamos a ir buscando posibles relaciones, todas esas relaciones pueden llevar a confluir en un paciente bruxista. Entonces, imaginemos cuál es el sentido de un paciente bruxista, que nuestra acción terapéutica se limite a evitar que haya el contacto entre los dientes para que el esmalte no se estropee. Es decir, es como simplificar a la máxima exponencia un aspecto que es multifactorial y que además es la oportunidad, sobre todo cuando el paciente viene a nuestra consulta, para poder liberar todos estos sesgos que están teniendo una repercusión mucho más profunda y mucho más importante.